Паян депутатсем иртнӗ ҫулхи республика бюджечӗ пурнӑҫланнине ҫирӗплетрӗҫ. Ку патшалӑх Канашӗн тӑххӑрмӗш сессин тӗп ыйтӑвӗ пулчӗ. Финанс документне парламентарисем иртнӗ эрнере халӑх итлевӗнче сӳтсе явнӑ пулсан та финанс министрӗ Михаил Ноздряков сессире 40 минут бюджет ӗҫ-хӗлӗ пирки каласа пачӗ. Депутатсем мӗншӗн сасӑларӗҫ тата мӗнле ыйтусем пачӗҫ пирӗн тепӗр сюжетра. Михаил Ноздряков каланӑ тӑрӑх, 2021 ҫулхи бюджет ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнӑ. Экономика тытӑмӗ тупӑшлӑ ӗҫленӗ. Строительствӑра ҫурт-йӗр тӑвасси ӳснӗ. Кӑшӑллӑ вирус хыҫҫӑн суту-илӳ ӑнӑҫлӑ пулса пырать. Инвестици проекчӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Промышленноҫ тата ял хуҫалӑх производстви чакнӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑх, сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ тытӑмӗсене аталанма та ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чи пысӑк укҫа вӗренӗве кайнӑ. Вӑл 20 миллиард тенкӗпе танлашать. Ҫавна май муниципалитетсенче шкулсем хӑпартнӑ. Олег Мешков депутат иртнӗ ҫулхи ҫул-йӗр фончӗн тӑкакӗсемпе кӑсӑкланчӗ. Республикӑн патшалӑх парӑмӗ те калаҫтарчӗ депутата. Финанс министрӗ каланӑ тӑрӑх, ҫул-йӗр фончӗн ӗҫ-хӗлӗ 98 процента яхӑн пурнӑҫланнӑ. Ку иртнӗ ҫулпа танлаштарсан лайӑх кӑтарту. Республика правительствин патшалӑх парӑмне чакарма тӗллев ҫук. Иртнӗ ҫул ӑна процентсен шучӗпе 800 миллион тенкӗ парса татнӑ. Халӑх шаннӑ ҫынсем финанс министрне ҫивӗч ыйтусем те пачӗҫ. Сергей Семенов депутат проектсем вӑхӑтра пурнӑҫланманнине каларӗ. Игорь Моляков та ӗҫтешӗпе пӗр шухӑшлӑ пулчӗ. Вӗҫленмен строительство объекчӗсем 40 процента ҫитнӗ терӗ. Ҫитменлӗхсемпе ҫитӗнӳсене тишкернӗ хыҫҫӑн депутатсем иртнӗ ҫулхи бюджет пурнӑҫланни ҫинчен калакан саккун проектне икӗ вулавпа йышӑнчӗҫ.